Esimest korda pärast nende jõhkrat mõrva kuuleme Robbie ja Michelle Raineri vanimalt pojalt, nende väidetava tapja vennalt Nick Rainerilt. Ta on nüüd murdnud vaikuse ja annab meile pilgu oma sõnul elavasse õudusunenäkku. See on Scandal, mida esitleb Law and Crime. Mina olen Sierra Gillespie. aasta detsembris domineerisid kogu maailma pealkirju laastavad uudised. Hollywoodi võimupaar Rob Reiner ja tema abikaasa Michelle Singer Rainer olid surnud, tapetud omaenda kodus. Ja uskumatul kombel süüdistatakse nüüd Raineri enda poega Nicki selles, et ta ründas oma vanemaid noaga nende Brentwoodi kodus. 32-aastane Nick arreteeriti mõni tund hiljem Los Angelese Exposition Parki piirkonnas ning talle on nüüd esitatud süüdistus 2 esimese astme mõrvaga raskendavatel asjaoludel. Need raskendavad asjaolud seisnevad selles, et ta kasutas väidetavalt nuga selle jõhkra topeltmõrva toimepanemisel. Sellest ajast alates on Nicki kohtuasjas toimunud uusi arenguid, kuid me pole palju kuulnud neist, kes on otseselt seotud Raineri perekonnaga. Mendelein toimus rahvusvahelisel areenil, kuna perekonna tuntud ajalugu televisiooni- ja filmitööstuses tegi neist erakordselt tuntud inimesed. Kuid Jake, vanim Raineri vendadest, murdis sel kuul vaikuse ja avaldas Substackis essee kujuteldamatust kaotusest. Ta pani sellele lihtsalt pealkirjaks ema ja isa ning alapealkirjaks Minu elu keskpunkt. Koos lugudega üleskasvamisest Robbie ja Michelle'iga, keda ta nimetas oma teejuhtideks, jagas Jake ka lapsepõlvefotosid koos mõlema vanemaga. Ja juba fotosid vaadates on selgelt näha, et nad tõesti armastasid teineteist ja oma lapsi. Ja ma tahan esile tõsta mõningaid uusi teadmisi, mida oleme sellest postitusest saanud. Ja siis sukeldume Nicki juhtumi viimastesse arengutesse ja tema järgmisse kohtuistungisse. Aga alustame sellest. Jake alustab oma esseed paljastades midagi, mis muudab leina veelgi raskemaks. Päeval, mil tema vanemad mõrvati, 14. detsembril, oli ta tegelikult oma parima sõbra mälestusüritusel, kes suri paar nädalat varem. Nii et see päev oli juba niigi väga raske, kuid selle aja jooksul saab Jake 2 telefonikõnet oma noorimalt õelt Romilt. Esimene kõne oli selleks, et öelda talle, et nende isa Rob on surnud. Ja siis teine telefonikõne, mis paljastab, et ka nende ema Michelle on surnud. Mitmete allikate kohaselt pidid Rob ja Michelle 14. detsembril massaaži saama. Ja kui massöör jõudis nende koju ega pääsenud sisse, võttis ta lõpuks ühendust Romiga, kui keegi uksele ei tulnud. Väidetavalt leidis Romi siis oma vanemad kodust jõhkralt tapetuna. Selle kõige kohta kirjutab Jake järgmist. Miski ei saa sind ette valmistada selleks, mida tunned, kui kaotad mõlemad vanemad korraga. See on liiga laastav, et sellest aru saada. Ma ärkan siiani igal hommikul ja pean endale kinnitama, et ei, see ei ole unenägu, see on tõesti minu elav õudusunenägu. Jake ütleb, et teda painab nende viimaste hetkede vägivaldsus. Ta kirjutab veel. Ma ei suuda end isegi ette kujutada oma vanemate olukorras. Aga üks asi, mille juurde ma ikka ja jälle tagasi tulen, on see, kui hirmul nad pidid olema. Nad olid viimased inimesed maailmas, kes väärisid seda, mis nendega juhtus. Allikad on mitmele meediaväljaandele öelnud, et Mick, kes muide oli väidetavalt suurema osa oma elust võidelnud sõltuvuse ja vaimse tervise probleemidega, eras väidetavalt Brentwoodis samal kinnistul asuvas külaliste majas. Ja pole selge, mis võis sellise jõhkra rünnaku põhjustada. Me teame, et ööl enne nende mõrvu, laupäeval 13. detsembril, kutsuti Rob ja Michelle Conan O'Brieni iga-aastasele jõulupeole ning väidetavalt küsisid nad, kas Nick võiks nendega kaasa tulla. Peo ajal nähti Nicki väidetavalt käitumas veidralt, mis tekitas inimestes ebamugavust. Sealhulgas muide ka SNL-i vilistases Bill Hateris, kellega tal olevat olnud mingi piinlik kokkupuude. Ja sel hetkel, kas paluti tal lahkuda või ütlesid Rob ja Michelle, et lahkume kõik koos. Igal juhul lahkusid nad kõik peolt ja järgmisel päeval leiti Rob ja Michelle surnuna. Jake Raineri essee jätkub sõnadega. Iga päev pärast seda on olnud kohutav. Iga kohtumine, mille me peame, iga inimene, kellega räägime, iga pisar, mida valame, iga hetk, mille loome, on seotud meie vanemate mõrvaga. Ja see kõige laastavama hetke läbielamist sinu elus nõuab maailm koosolekuid,
paberimajandust, otsuseid ja seletusi, justkui enne leinamist tuleks paberid korda ajada. Jake rääkis ka sellest, et kasvamine Hollywoodi eliidi seas tegi tema lapsepõlve veidi teistsuguseks kui enamikul inimestel. Kuid hoolimata sellest, kes nad teiste jaoks olid nad tema ema ja isa. 2 inimest, kellele ta oli maailmas kõige lähemal. Ta ütleb, tsiteerin. Ma saan aru, et mul oli võimalus kogeda uskumatuid asju, mida enamik inimesi kunagi ei koge, tänu sellele, kes mu vanemad olid. Aga ma vahetaksin iga Dodgersi mängu, iga Broadway etenduse, iga puhkuse selle vastu, et saaksin nendega veel 1 tunni rääkida ja hüvasti jätta. Jake lõpetas oma essee sõnadega. Minu eesmärk selle loo kirjutamisel on anda aimu mitte ainult sellest, mida ma kaotasin, vaid ka tähistada seda, mida mu vanemad minu jaoks tähendasid. Paljud inimesed on mulle öelnud, ma ei teagi, mida öelda, ja ma ei süüdista neid. Kui ma oleksin selle S-stormi keskel, ei teaks ma ka, mida öelda. See on liiga konkreetne, liiga sünge. Me kaotasime sel ööl rohkem kui poole oma perest kõige vägivaldsemal moel, mida ette võib kujutada. Muidugi, iga vanema kaotus on laastav, aga miski ei võrdu sellega, kui kaotad mõlemad korraga. Ja lisaks kõigele sellele, kui sinu vend on kõige keskmes, see on peaaegu liiga võimatu mõista. Ma saan aru, et inimestel on küsimusi selle kohta, mis juhtus. Mõned vastused tulevad ajaga, aga osa sellest kuulub ainult meie perele. Ja nende privaatsena hoidmine on ainus viis kaitsta seda vähest, mis meil veel alles on millestki, mis meilt ära võeti. Mida kuradit sa ütled inimesele, kes seda päriselt läbi elab? Tõde on see, et polegi midagi öelda. Ma palun lihtsalt armastust ja baastunnet, samu põhimõtteid, mille järgi mu vanemad elasid. Praegu istub Jake'i noorem vend Nick LA maakonna vanglas, silmitsi võimalusega saada eluaegne vanglakaristus või isegi surmanuhtlus, kui ta mõistetakse süüdi topeltmõrvas. Kuigi praegu kehtib Californias surmanuhtluse moratoorium. Ja kuigi Jake ei näi selles essees oma venna arreteerimist ja süüdistusi otseselt käsitlevat, liiguvad kuulujutud, et Jake ja Romy on oma vennaga täielikult suhted katkestanud ja ta oma elust välja jätnud. Me rääkisime teile esimest korda selle kuu alguses siseringi inimesest, kes rääkis Radar Online'ile väidetavast paljastavast raamatust, mida Nick väidetavalt tahab kirjutada. See siseringi inimene ütles väljaandele, tsiteerin. Reiner tahab paljastada oma vanemate räpased saladused, millega ta kokku puutus privilegeeritud Hollywoodi lapsena ja jagada oma versiooni loost, selgitades, miks tema vanemad omaenda voodis tapeti. Sama allikas ütles, tsiteerin. Ta tahab nimetada nii palju nimesid kui võimalik ja põhjustada nii palju piinlikkust kui suudab. Ja mis puudutab tema õdesid vendi, siis allika sõnul on ta ellu jäänud pereliikmete jaoks saatan ise. Nad veedavad ülejäänud elu püüdes taastuda traumast ja kohutavast leinast, mille ta on neile põhjustanud. Ja nüüd, kui ta kavatseb sellele kõigele lisada veel piina, selle kõike paljastava ja pahelise raamatuga, muudab see nende valu ja kannatused veelgi hullemaks. Kui me viimati nägime Nicki, nägi ta välja kõhn, raseeritud pea ja kandis vangla riietust oma süüdistuse ettelugemise istungil veebruaris. Tema riigi määratud kaitsja esitas sellel istungil tema eest avalduse, et ta ei tunnista end süüdi. Härra Reineri nimel, kas te loobute õigustest ja kiirendate menetlust, sealhulgas relvajõudude ja veteranide õigusi, esitate avalduse, et ta ei tunnista end süüdi, eitades kõiki erisüüdistusi, raskendavaid asjaolusid ja süüdistusi? Jaa, härra. Härra Reineri nimel esitatakse avaldus, et ta ei tunnista end süüdi. Kohtuunik kinnitas ka Nickiga üle, et tal on korras. Kui tema eelkuulamine edasi lükatakse, mis tavaliselt toimub üsna varsti pärast süüdistuse ettelugemise istungit. Härra Reiner, teil on õigus kiirele eelkuulamisele, see tähendab eelkuulamist 10 kohtu ja 60 kalendripäeva jooksul pärast süüdistuse ettelugemise istungit. Teie süüdistuse ettelugemise istung on täna. Kas te mõistate, et võite neist õigustest loobuda, et teie asja arutamine saaks edasi lükata 29. aprillile 2026, mida arvestatakse 30 kalendripäeva nullpäevana? Mõistes, et teie eelkuulamine võib alata 30 kalendripäeva jooksul alates 29. aprillist. Kas ka kaitse nõustub loobumisena? Jah, nõustun. Kohus leiab, et härra Reiner on teadlikult ja arukalt noobunud oma õigusest kiirele eelkuulamisele 10 kohtu ja 60 kalendripäeva jooksul ning et tema ametlik kaitsja nõustub selle loobumisega. Süüdistatav nõustub, et järgmine kohtuistung 29. aprill 2026 on 30 kalendripäeva arvestuse nullpäev. Järelevalvet teostav kriminaalasjade kohtunik määrab selle asja kõigil eesmärkidel. Kas siin määratakse kõigil eesmärkidel kohtunik Samodale 108 osakonnas?
ütleb Liisa Rella. See on läbi kukkunud, kuna ma lähen. Varem selles juhtumis esindas Micki tuntud advokaat Alan Jackson. Jackson on tunnustatud kriminaalkaitse advokaat, kes esindas Karen Reedi tema kohtuprotsessil Massachusettsis, kui ta mõisteti õigeks oma politseinikust poissõbra mõrva süüdistuses. Kuid mitte kaua pärast Raineri juhtumi võtmist loobus Jackson ootamatult Nicki kaitse rollist, kuid ta ütles kohtusaali ees ajakirjanikele, et Nick ei ole mõrvas süüdi. Täna hommikul pidin ma loobuma Nick Raineri kaitse rollist. Meist mitteolenevatel asjaoludel, aga mis veelgi tähtsam, Nickist mitteolenevatel asjaoludel on kahjuks kujunenud olukord, kus meil ei ole võimalik Nicki esindamist jätkata. Ma olen nii seaduslikult kui ka eetiliselt takistatud kõiki põhjuseid selgitamast. Ma tean, et see küsimus on kõigil mõttes. Me ootame, et riigi poolt määratud kaitsja võtab asja üle. Ta on juba määratud ja kaitseb väga pädevalt Nick Raineri huve, kui ta süsteemis edasi liigub. Aga olgu see väga selge. Mina ja minu meeskond oleme endiselt sügavalt pühendunud Nick Rainerile ja tema parimatele huvidele. Tegelikult me teame, me ei ole lihtsalt veendunud. Me teame, et õigusalane protsess toob päevavalgele selle juhtumiga seotud asjaolude tõelised faktid. Nicki juhtum. Tead, viimase 3 nädala jooksul on palju kirjutatud. Palju on kirjutatud Nickist, tema perekonnast, kirjutatud asjaoludest. Spekulatsioonid on trükis. 15. detsembril varahommikul olin ma tollal New Yorgis ja sain kõne. Mina ja mu meeskond, me jätsime kõik sinna paika ja viimased 3 nädalat oleme pühendunud sõna otseses mõttes iga ärkvel oldud tunni Nicki ja tema huvide kaitsmisele. Oleme seda asja uurinud põhjalikult igast küljest. Mida oleme teada saanud? Ja seda võid sa täiesti kindlalt uskuda. Kas see on kooskõlas selle osariigi seadustega, kooskõlas California seadustega? Nick Rainer ei ole süüdi. Mõrvas. Pange see kirja. Pange see kirja. Soovime talle edaspidiseks kõike paremat. Ja see ongi kõik, mis mul täna öelda on. Ja me räägime sellest kõigest veidi rohkem kohtuistungil. Aga kõigepealt tahan rääkida eelistungist, sest me ootame, et selle kuupäev määratakse juba sel nädalal. Ja sellel eelistungil otsustab kohus, kas on piisavalt tõendeid, et kohtuprotsessiga edasi minna. Nii et me võime oodata, et prokurörid esitavad sel hetkel vähemalt osa oma tõenditest Nicki vastu. Aga seni tahan ma rääkida eksperdiga kogu sellest olukorrast, tead, kus asi praegu seisab ja mida me Jake Raineri esseest teada saime. Nii et toome täna saatesse meie külalise. See on meie saatesõber, endine föderaalprokurör Nima Romani. Nima, nagu alati, tore siin näha. Aitäh, et tulid saatesse Skandal. Alustame sellest uuest šokeerivast esseest, mille kirjutas Jake Rainer ise. Mis sa sellest arvad? Sierra, aitäh, et mind nagu alati kutsusid. Tõesti tegemist on väga traagilise juhtumiga ja ta räägib sellest oma essees. Kujuta ette, et kaotad mitte ühe, vaid mõlemad oma vanemad korraga sellises õudses, jõhkras mõrvas, kus su vanemad pussitati surnuks nende enda magamistoas. Ja loomulikult, kui sinu vend on selle juhtumi kahtlusalune, siis tõenäoliselt mõistetakse ta süüdi ja ta veedab ülejäänud elu vanglas. Tõesti, silmapiltselt lagunes sinu perekond täielikult koost. Mul on südamest kahju Jake'i ja tema õe pärast. Ma ei suuda ette kujutada, mida ta praegu läbi elab. Ja tead, kui ma kõiki oma juhtumeid läbi vaatasin, püüdsin ma end alati asetada ellujäänute ja ohvrite olukorda. Ja kui ma selle kõige üle mõtlesin, siis meenutasin, et hiljuti suri mu isa. Mul oli õnneks mu õde, kellega koos leinata. Ja ma panin end Jake Raineri olukorda, mõeldes, et mis siis, kui minu õde või vend oleks see, keda süüdistatakse minu vanema tapmises. Ja just see siin toimubki. Ma mõtlen, et see on midagi, millega keegi meist pole pidanud õnneks silmitsi seisma, aga see on tõeliselt šokeeriv ja laastav asi. Ja muide, üks asi, mida ta essees mainis, oli see, et paljudel meist on endiselt küsimusi ja mõnele neist saab vastuse.
mis sa sellest arvad? Ma mõtlen, kui kohtuasja arutelud jätkuvad, siis kui me läheksime kohtuprotsessile, oleks eelistung justkui silmapiiril. Kas siis võiksime saada rohkematele oma küsimustele vastuseid? ma arvan, et suurim küsimus, mida kõik küsivad, on miks, eks. On teateid, et eelmisel õhtul toimus tüli Conan O'Brieni jõulupeol. Kas oli sellega seotud? Kas see oli midagi, mis kestis nädalaid, kuid või isegi kauem, eks, mis võiks panna kedagi oma vanemaid tapma? Kas see oli lihtsalt psühhootiline episood? Vaimse tervise probleem? Kas midagi toimus? Õige. Ma arvan, et ainus tõeline juhtum, mis on sellele sarnane ilmselgelt siin LLA-s ja sellest on juba mõnda aega möödas, on Menendezi vennadeks. Tead, mis võiks panna kedagi tahtma oma vanemaid tappa? Ja ilmselgelt selle juhtumi puhul on palju inimesi, kes vaatavad Netflixi sarja Monsters või mõnda muud selle juhtumi kajastust. Ja nad arvavad, et see oli tingitud Jose seksuaalsest väärkohtlemisest. Ja ma ei vihja kuidagi, et Rob Reiner oleks olnud väärkohtlev. Ja ilmselgelt on vaatajate seas ka neid, kes usuvad, et see oli lihtsalt rahalise kasu saamiseks. Ja et need olid 2 rikutud Beverly Hillsi last. Mul on sõpru, ma istun siin Los Angeleses, kes käisid nendega samas keskkoolis, nii et nad tundsid teda hästi. Ma arvan, et kohtuprotsessil tuleb palju rohkem infot välja selle kohta, miks Nick Reiner seda tegi. Kindlasti pole see seaduslik vabanduseks, see ei saa olla kaitseks kohtuasjas. Aga ma arvan, et see ongi tõenäoliselt see küsimus, mida kõik endalt küsivad. Mis võiks panna kedagi oma vanemaid tapma? Ja üldiselt tavaline inimene, kui teda süüdistatakse oma vanemate tapmises, siis me kajastame seda law and crime'is, eks? Juba ainuüksi sellises asjas süüdistamine on kohutav. Aga kui lisada siia veel see, et tegemist on Rob Reineri ja Michelle Singer-Raineriga armastatud filantroopidega, ma mõtlen filmid ja telesaated, tema oli fotograaf ja produtsent, need olid väga armastatud ja hinnatud inimesed. Nii et see lisab kõigi küsimusele veeldi juurde, miks? Mis on motiiv? Ja sa mainisid, et okei, see ei pruugi olla kaitse, vaid pigem seletus. Kuid tal peab siiski mingi kaitse olema. Millist teed nad üldse võiksid minna? Ma tean, et tal on minevikus olnud sõltuvusprobleeme, olgu selleks siis alkoholism või narkootikumide kuritarvitamine ja sellised asjad. Kas võib olla tema kaitse võiks sellele keskenduda? Kahtlus pole, ma tahan kindlasti kaitsetest rääkida, aga sul on täiesti õigus, Sierra. Ja ma võin öelda, et olen palju skandalis esinenud üldisemalt ka law and crime'is. Ja ilmselgelt on see tõsielu kuritegude žanr. Aga selle juhtumi teeb nii suureks minu arvates just see, mida ma nimetan 3-kordseks löögiks. Ma teen palju telesaateid ja räägin paljude reporterite ja produtsentidega ning nad jagunevad peamiselt 3 kategooriasse. Ja see juhtum puudutab kõiki 3. Esimene on tõsielu kuritegu, eks ole. Keegi tapab omaenda vanemad. See on juhtum, mida ma päästaksin. Ilmselgelt on siin ka meelelahutuslik tegur, eks ole. Inimesed armastavad kuulsusi ja jälgivad kuulsustega seotud juhtumeid, isegi kui see pole tõsielu kuritegu, vaid ükskõik milline õiguslik vaidlus, milles kuulsused osalevad. Ja 3. juhtumite tüüp, mida ma palju vajastan, on poliitika. Ja tead, Rob Reiner oli poliitiliselt väga aktiivne ja on inimesi, kellel on tema suhtes selle tõttu tugevad arvamused. Nii et kui tõsielu kuriteod, meelelahutus ja poliitika kõik ristuvad, siis ma arvan, et see saab olema suurim kohtuprotsess ilmselt pärast OJ'd siin Los Angeleses. Ma arvan, et see saab olema kajastuse poolest võib-olla Johnny Deppi ja Amber Heardi protsessiga sama tasemel. Ja põhjus, miks ma ütlen kohtuprotsess, Sierra, on see, et see asi jõuab peaaegu kindlasti kohtusse. Ja põhjus, miks see kohtusse jõuab, on see, et kui sa oled ringkonnaprokurör Nathan Hawkman, siis sa ei saa selles asjas mingit leebemat kokkulepet pakkuda, eks. See on eluaegne vangistus ilma võimaluseta tingimisi vabastuseks. Nii et kui sa oled siin kaitsja, siis viid selle asja kindlasti kohtusse välja. Ma tean, et inimesed jälgivad seda. Nad ütlevad, et teoreetiliselt on olemas surmanuhtluse võimalus. Aga mina ütleksin, et Californias ei ole viimase 20 aasta jooksul ühtegi hukkamist toimunud. See ei ole realistlik võimalus nagu Brian Goldbergeri juhtumi puhul, kus keegi tunnistab end süüdi ja nõustub eluaegse vangistusega, et vältida surmanuhtlust ja surmamõistetute osakonda sattumist. Aga ma tean, et olen rääkinud ega vastanud sinu küsimusele. Ma vastan sellele küsimusele. Ma arvan, et sa võid näha süüdimatusele tuginevat kaitset. Tead, selle lühikese aja jooksul, kui Alan Jackson selle juhtumiga tegeles. Ta on muidugi see kuulus advokaat, kes on siin Los Angeleses. Ta esindas Karen Reedi. Hakkasid ilmuma artiklid. Ma ei ütle, et need olid tellitud, aga on olemas kohtusaal ja on olemas avaliku arvamuse kohus ning väga head advokaadid, kes tegelevad kuulsuste juhtumitega, teavad, kuidas neid argumente meediasse suunata. Nad hakkasid rääkima tema vaimse tervise probleemidest ja ravimi muutmisest.
nii et mulle tundub, et see saabki siin olema kaitse seisukoht. Aga see on väga keeruline kaitse, Sierra. Süüdimatusele tuginev kaitse nõuab, et kaitse tõestaks, tõendamiskohustus on neil, et vaimse haiguse või psüühilise häire tõttu ei saa süüdistatav aru oma tegude olemusest ja tagajärgedest. Põhimõtteliselt, et ta ei tee vahet õigel ja valel. Kui sa oled piisavalt selge mõistusega, et oma vanematega eelmisel õhtul pühadepeol vaielda. Jah, sa suudad. Põgeneda ja minna Santa Monica hotelli, end korda teha ja kogu see veri maa pesta. See ei tundu mulle kellegi moodi, kes oleks seaduse järgi süüdimatu, aga ma ei usu, et see takistab kaitsel seda teooriat esitamast. ma mõtlen, tal on õigus kaitsele. Kui see on parim, mis neil on, siis on loogiline, et nad seda teed lähevad. Kuid ma olen nõus. Ma arvan, et neil saab olema raske võitlus, kui nad seda teed lähevad. Ja sinu mõtte juurde tulles Niima, siin on nii palju erinevaid teemasid, millest võiksime rääkida, olgu see siis surmanuhtlus. Sa mainisid Conan O'Brieni pidu. Kas on võimalik, et näeme Bill Hateri tunnistajapingis? Jane Fonda oli seal. Ma mõtlen kogu see kuulsuste teema, aga sa mainisid ka Alan Jacksonit. Ja see on midagi, mida ma tahan samuti arutada, sest ma tean, et paljud meie vaatajad jälgisid muidugi Karen Reedi kohtuprotsesse, mitmuses, kus Alan Jackson oli justkui see suur tegija. Ma tean, et esindas ka Kevin Spaceyt, kes lõpuks liigeks mõisteti. Siin Massachusettsis loobuti kõigist süüdistustest. Nii et ta on tõesti suur tegija. Muidugi, Nick Reiner kavatses ta endale kaitsjaks võtta, aga nüüd on ta juhtumist taandunud. Ja meil ei ole 100% kinnitust, miks ta taandus. Siiski rääkis ta minu töökaaslasega. Ma tean, et sa oled temaga, Jesse Weberiga, mitu korda rääkinud ja ta vihjas, et see võis olla rahaline küsimus. Ja see viibki mu järgmise küsimuseni. On tekkinud mõte, et võib-olla on Reineri õed-vennad, Romy ja Jake, täielikult katkestanud sidemed Nick Reineriga, mis tähendab, et tal ei ole enam ligipääsu Reineri varandusele, et oma kaitset jätkata või selliste asjade eest maksta. Mis sa arvad tema pangakontost ja kõigest sellest? Jah, ma olen nõus. Ja jälle, see on vaid spekulatsioon, aga ma arvan, et asi oli ka rahas. Sest vaata, selle juhtumi kaitsmine saab olema väga kallis, eks. See läheb 7-kohalise summani, $1 miljon, kui asi on lõpuks läbi. Ja see pole ainult Jackson, vaid ka kõik tema kaaslased, eksperdid. See on kallis. Ja kui sa selle juhtumi enda peale võtad, siis see pole juhtum, mida sa lihtsalt kokkuleppe menetlusega lõpetad. See on juhtum, mida sa viid lõpuni kohtuprotsessini nende põhjuste tõttu, millest me oleme rääkinud. Nii et Californias on ilmselgelt olemas pärimist välistavad sätted. Kui sa tapad oma vanemad, siis sind jäetakse pärandist ilma. Ole vahet, kas see on testament või usaldusfond. Kui sa oled mõne teise pangakonto või muu juriidilise instrumendi kasusaaja, siis oled sa mängust väljas. Nii et siis äkitselt, nagu sa ütlesid, tekib küsimus, kui see raha läheb Jake'ile ja ma eeldan, et see on märkimisväärne summa Jake'ile ja Romile, eks. Õed-vennad, mida nemad teevad? Kas nad maksavad oma venna õigusliku kaitse eest või jääb ta üksi? Nii et ma ei tea, mis nende otsus on. Kindlasti Jake ei rääkinud sellest oma essees, aga fakt, et meil on nüüd riigi määratud kaitsja, paneb mind arvama, et Nick Reineril ei ole märkimisväärseid rahasummasid. Ja ka isegi kui tal oli enne neid mõrvu raha, siis ma ei usu, et see oli märkimisväärne summa. Ta elab oma vanemate külaliste majas, eks. Ta ei ela iseseisvalt. Tal on üsna hästi dokumenteeritud narkoprobleem või vähemalt oli tal see. Ma oleksin üllatunud, kui Rob ja Michelle Reiner annaksid oma pojale suuri summasid raha, kui nad tõesti uskusid, et tal on narkoprobleem. Jaa, sul on õigus. Mõned süüdistused, mida oleme näinud, on näiteks see, et neil oli tuline tüli pärast Conan O'Brieni jõulupeo lõppu. Võib-olla oli ta taas libastunud. Mõned allikad väidavad, et Rob ja Michelle ütlesid, tead Nick, me tahaksime väga, et sa läheksid uuesti võõrutusravile, kui sa otsiksid abi. Loodetavasti saame nendele küsimustele vastused, aga sa mainisid ka pärimist välistavat sätet. Ma tahtsin sellest ja Son of Sam'i seadusest rääkida. Selgita mulle seda. On olnud kuulujutte, et Nick Reiner kirjutab vanglast, sest praegu on ta LA maakonna vanglas nii-öelda paljastavat raamatut, kus ta tahab nimesid nimetada ja paljastada need Hollywoodi vandenõud. Aga kas ta võib selle eest raha teenida, kui ta mõistetakse süüdi? Praegu on ta süütu, kuni tema süü pole tõestatud. Teda pole süüdi mõistetud, aga teda ootavad ees üsna tõsised süüdistused. Kuidas see kõik toimib? See on väga hea küsimus, Sierra, ja paljud inimesed ei tea seda. See sõltub osariigist. Me oleme ju rääkinud Rex Hermanist ja sellest, mida tema naine teeb, Long Islandi sarimõrvarist. Tap- ja pärimisõigust välistavad seadused kehtivad Californias. Sa ei saa pärandust, kui tapad oma vanemad.
aga Son of Sami seadused on enam-vähem tühistatud, kuna need lähevad vastuollu USA põhiseaduse esimese parandusega. nii et Californias, usu või mitte, Nick Reiner võib sellest loost rääkimisega kasu saada viisil, mida ta mõnes teises osariigis ei saaks. ja ilmselgelt, nagu me juba rääkisime, saab see olema kõige suurem lugu. ja kujuta ette kohtuprotsessi, nagu sa ütlesid, tead küll, Conan O'Brien, Heider Fonda, Larry David. ma mõtlen, et selles asjas on palju inimesi, kes võivad olla potentsiaalsed tunnistajad. see saab olema tõeline tähtede paraad. see on kindlasti viimaste aastate suurim kohtuprotsess siin Los Angeleses. Sellest saab tõeline tsirkus. ja ma arvan, et need järgnevad dokumentaalfilmid saavad ilmselgelt olema suured. ma ootaksin neid igalt suuremat telekanalit, sest see on nii suur lugu. ma mõtlen, see on loogiline, eks? Sest nii paljud meist, kes ei ela Los Angeleses või isegi need meist, kes elavad, on ju huvitatud sellest, milline on selline elustiil. On põhjus, miks i-kanal või ajakiri Us Weekly olemas on, eks ju, et inimesed üle kogu maailma oleksid huvitatud sellest, milline see eluviis on. Ja sinu mõtet toetades, isegi kui sellega pole seotud tõsielukuritegu, aga kui on, siis tahame me kõik teada. Mõned raportid väitsid, et Billy Crystal oli üks esimesi inimesi sündmuskohal, sest ta oli muidugi Rob Reineri parim sõber ja kasvas koos lastega üles. Ma mõtlen, et mõelda, kas on võimalik, et Billy Crystal astub tunnistajapingile ja räägib sellest, kuidas ta kõik leidis. See on lihtsalt täiesti hullumeelne. Aga veel üks asi, mida sa mainisid. Kui Nick Reiner tõesti kirjutab seda vanglast praegu, kui ta tõesti kirjutab seda paljastavat raamatut, siis ta võiks selle pealt raha teenida, nagu sa ütlesid. Aga kas on võimalik, et kui ta praegu kirjutab märkmikusse või kuhu iganes, siis neid päevikuid või märkmiku sissekandeid võiks kohtuprotsessil kasutada tõenditena? Võib küll. Loomulikult saab kõike, mida ta ütleb või kirjutab, tema vastu kasutada. Nii et kui mina teda nõustaksin ja see on midagi, mida ta tahab teha, ning ta saab seda ka seaduslikult teha vastavalt California Son of Sami seadustele, siis ma ütleksin, et me ei tee midagi enne, kui see kohtuprotsess on läbi, eks. Sest viimane asi, mida sa tahad, on see, et mõni avaldus, mille sa annad ajakirjanikule või produtsendile või midagi, mida sa kirjutad, kasutatakse sinu vastu. Ja kui peaks toimuma mõni intervjuu, siis ma hoolitseksin selle eest, et ma oleksin ise kohal. Ma tõenäoliselt ei kiidaks selles olukorras ühtegi intervjuud heaks ega annaks selleks luba. Eriti, kui sinu kaitse põhineb õiguslikul süüdimatusel, eks. Kui sa hakkad vaatama, milliseid kaitseid mõrvajuhtumites kasutatakse, eks. Ja me käsitleme paljusid neist siin saates Scandal, aga need jagunevad üldiselt 3 või 4 kategooriasse, eks. Esimene on, see polnud mina. Ma arvan, et Nick Reineril saab olema väga raske väita, et see polnud tema. Ma eeldan, et seal on tohutult palju DNA-d, verd, videot, sõrmejälgede tõendeid, mida iganes. Kohtuekspertiisi tõendid on olemas, tõenäoliselt ka video. Teine on see, et ma ei kavatsenud seda teha. Võidakse kasutada mingit tapmisele taandavat argumenti, näiteks afektiseisundi kaitset. See on väga keeruline. Jällegi, kui sa vaidled eelmisel õhtul, lähed tagasi, haarad noa, selle väitmine, et see on tapmine, on keeruline. Tegelikult väideti seda Nipsey Hussle'i juhtumis, et see polnud tahtlik esimese astme mõrv, vaid tapmine, kuna kasutati solvavaid sõnu. Aga jällegi, selles juhtumis läks süüdistatav tagasi oma auto juurde, et relv võtta ja tuli tagasi. Ja see on liiga pikk aeg, et rääkida afektiseisundist. Kolmas on enesekaitseks ja ilmselgelt teame, et Rob ja Michelle Reiner on palju vanemad, eriti Michelle. Ma ei suuda ette kujutada ühtegi toimivat enesekaitse argumenti. Ja viimane on justkui selle tahtluse eitamine, õigeks mõistmine süüdimatuse tõttu, eks. Ma arvan, et nad peavad ilmselt sellesse viimasesse kategooriasse kuuluma. Nii et kui su klient annab intervjuusid Oprale või Barbara Waltersile või kellel iganes, siis tõenäoliselt ei ole tegemist inimesega, kes oleks õiguslikus mõttes süüdimatu. Ma arvan, et see kahjustab seda kaitset. Ma oleksin väga üllatunud, kui me midagi sellist näeme. Jah, ma kaldun nõustuma. Ma tahaksin teda siin Scandalis intervjueerida. Ma tahaksin temaga rääkida. Aga kui ma oleksin tema kaitsja, siis ma ütleksin, et hoia kõigest sellest eemale, kuni kohtuprotsess ja kõik muu on läbi. Ja ma arvan, et see viibki mu viimase küsimuseni sulle, Nima. Mul on tunne, et me oleme selles kõiges ikka veel nii alguses. Ma pean endale meelde tuletama, et meil pole isegi eelmenetlust teil olnud, aga see on juba silmapiiril. Midagi, mille poole me vaatame ja mis peaks, ma arvan, juba sellel nädalal otsustatama. Eelmenetluse kuupäev. Mis on sinu hüpoteesid selle kõige kohta ja mida see tegelikult tähendab? Ma arvan, et me näeme, kuidas see juhtum lükatakse tagasi.
ilmselgelt on meil praegu käimas veel üks juhtum Los Angeleses, suur juhtum David Celeste Rivase juhtum, kus kaitse ei loobu tähtajast ja nõuab viivitamatut eelistungit. See juhtub varsti, kui selle saate eetrisse jõudmise ajaks midagi ei muutu. Aga tavaliselt nende palju tähelepanu päljuvate mõrvajuhtumite puhul, nagu me näeme ka Tyler Robinsoni puhul, eks, teate küll, mida kaitse soovib teha. Saada kogu tõendusmaterjal, see läbi vaadata ja saada aega, et oma asi eelistungiks ette valmistada. Nii et ma oleksin väga üllatunud, Sierra, kui see juhtum jõuab kohtusse enne aastat 2027. Ma tean, et see pole see, mida inimesed tahavad kuulda, aga kaitsel on õigus kiirele kohtuprotsessile. See on juhtum, kus ähvardab eluaegne vangistus ilma tingimisi vabastamise võimaluseta. Kohtunikud annavad tavaliselt kaitsele vajaliku aja ettevalmistuseks ja sellise juhtumi puhul pead kindel olema, et sul on oma eksperdid olemas. Sa oled avalikustanud kõik ravimid, kõik narkootikumid ja kõik muu. Nii et ma ei usu, et me läheme niipea kohtuprotsessile ja kindlasti pole meil isegi eelmenetluse kuupäeva veel kinnitatud. Võib-olla saame selle juba sel nädalal teada, eks näis. Jah, ma kipun sinuga nõustuma nima, sest need on väga tõsised süüdistused, mis tema vastu on esitatud. Ja sul on õigus. Ma mõtlen, et võib-olla on isegi surmanuhtluse võimalus, kuigi see pole siin eriti tõenäoline, eriti arvestades moratooriumi Californias. Aga igal juhul eluaegne vangistus, ilma tingimisi vabastamise võimaluseta, see on väga tõsine. Kaitse soovib kindlasti veenduda, et neil on kõik asjad korras. Sama kehtib ka süüdistuse kohta, sest nagu sa mainisid, kogu maailm jäigib seda. Nii et me peame lihtsalt ootama ja vaatama, mis saab. Niima Romaani, aitäh, et täna meiega saates Scandal liitusid ja ma olen kindel, et kutsume sind varsti jälle tagasi. Muidugi, aitäh kutsumast, Sierra. Hea meel tagasi olla. Ja ma olen kindel, et me räägime sellest juhtumist veel üsna kaua. Ja sellega lõpetame tänase skandaali osa. Kui sulle meeldis see, mida nägid ja tahad rohkem näha või minuga sotsiaalmeedias ühendust võtta, siis leiad mind näiteks Instagramist nimega Sierra Gillespie. Aitäh, et vaatasid tänast skandaali osa. Nagu alati, olen sinu saatejuht Sierra Gillespie ja kohtume juba järgmisel korral.